Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадимӕ сыххӕст кодтой сӕ интернационалон хӕс 35 азы размӕ Афганистанӕй раконд ӕрцыд Советон ӕфсад. Ирыстоны адӕмтӕ радон хатт равдыстой иудзинад. Батальон Сӕрмӕты хӕстонтӕ финансон ӕххуыс бакодтой чысыл Сагкаты Мияйы бинонтӕн. Фидӕны професси равзарыны хорз фадӕттӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ахуыргӕнджытӕ фембӕлдысты хистӕркъласонтимӕ. Кадджынӕй сыххӕст кодтой сӕ интернационалон хӕс ӕмӕ цытимӕ рыздӕхтысты фӕстӕмӕ. 35 азы рацыд Афганистаны зӕххӕй советон ӕфсад раконд куы ӕрцыдысты, уӕдӕй. Даргъ ӕмӕ уӕззау уыдысты уыцы тугкалӕн азтӕ, бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой советон ӕфсӕддонтӕ дард ӕцӕгӕлон зӕххыл. Фӕлӕ ацы хӕсты хайадисджыты хъӕбатырдзинад рохы никуы уыд нӕ адӕмӕй ӕмӕ абон нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад Афганистаны хӕсты ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ цытджын ӕгъдауӕй дидинтӕ сӕвӕрдтой афгайнаг зынгхуыст хӕстонты номарӕн цырты раз. Афгайнаг хӕсты хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон цыртыл абон дидинджытӕ сӕвӕрдтой цытджын ӕгъдауӕй. 35 азы рацыд Афганистанӕй советон ӕфсӕдты раконды бонӕй ӕмӕ ӕрвылаз дӕр 15 февралы афгайнаг хӕстонтӕ ацы бон ӕрымысынц ӕхцон зӕрдӕйӕ, уымӕн ӕмӕ хӕст фӕцис ӕмӕ ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕм сӕ бинонтӕм. Цытджын церемонийы хайад райстой президент Гаглойты Алан, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ. Афгайнаг зынгхуыст хӕстонты цыртыл дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой уыцы хӕсты хаадисджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Уыдонӕн сӕ зӕрдыл лӕууынц уыцы азты фыдӕвзарӕнтӕ, никуы рох кӕнынц ӕцӕгӕлон Афганистаны зӕххыл чи фӕмард, сӕ уыцы хӕстон ӕмбӕлтты. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 1979 азӕй 1989 азмӕ Афганистаны службӕ кодтой 602 000 ӕфсӕддон службӕгӕнӕджы. Уыдонӕй 200 ӕвзонг лӕппуйы уыдысты Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ каст фесты карз хъӕбатырдзинады скъола. Хӕстонтӕй сӕрӕгасӕй бирӕтӕ нал сыздӕхт сӕ райгуырӕн бӕстӕм, фӕлӕ сын сӕ амӕлӕты фӕстӕ саккаг кодтой паддзахадон хорзӕхтӕ. Хотел бы вспомнить подвиг лейтенанта Клихсаева. Сергей службу проходил в Шинданте, в разведбате, в должности замкомандира роты. Это лейтенант. Вот. И 5 апреля, если память не изменяет, в 1985 году группа попала в засаду. Вели бой с превосходящими силами противника. В результате этого боя, трагического боя, все погибли во главе с лейтенантом Клихсаевым. Значит, это, наверное, единственный офицер по всему, единственный офицер, который был награжден орденом Боевого Красного Знамени, орденом Красной Звезды и орденом за службу третьей степени. 10 азмӕ ацы хӕстон операцийы фӕмард 14 000 советон хӕстоны. Хӕстон интернационалисттӕ дунейы фыццаг хатт стох кодтой ӕхсӕнадӕмон терроризмы ныхмӕ ӕмӕ цӕрӕнбонтӕм ӕнувыдӕй баззадысты сӕ хӕстон ардбахӕрд ӕмӕ ӕфсымӕрдзинадыл. Рӕстаг тохы-иу сыл бирӕ хӕттыты рацыдысты гадзрахатӕй, цӕмӕй сӕ хӕстон ӕмбӕлтты аирвӕзын кӕной, уый тыххӕй сӕхи ӕппӕрстой хӕсты цӕхӕрмӕ. Тяжелее было кому? Командирам, потому что первым делом надо выполнить поставленную перед тобой задачу, да второе дело уберечь людей. Ну, я думаю, что для любого офицера в бою это сберечь своих людей, потому что с тебя спросят, ты же в ответе за своих подчиненных. Слова Суворова «сам выручай, товарища выручай», это в открыто Довович убедился в Афганистане. Было полно случаев, когда офицер давал на отход личному составу, чтобы не попадали, сам оставался, ну, как сам вступал в бой, неравный бой с противником. Все. Окружили все и подрывал себя и басмачей. То же самое. Солдат мог прикрыть грудью своего командира, командир мог грудью прикрыть своего солдата. И независимо, то ли ты командующий армией, то ли солдат. Абон мах сӕрыстырӕй мысӕм не мзӕххонтӕй афгайнаг хӕсты йӕ зын кӕмӕн бахуыссыд, канд уыцы хъайтарты нӕ, фӕлӕ ма дзы нӕ бӕстӕйы сӕрӕгасӕй чи цӕры, уыдоны хӕстон интернационалистон хъӕбатырдзинӕдтӕ. Плиты Яна, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Карз ӕмӕ тӕссаг уавӕрты сӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕ ӕвдыстой бӕрзонд профессионализм ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Банысан кодта президент Гаглойты Алан Афганистаны зӕххӕй советон ӕфсад раконды боны цытӕн цытджын ӕмбырды. Сценӕйӕ хӕстонты номыл хъуыстысты бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт. 35 азы сӕххӕст Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл, уый цытӕн абон киноконцертон зал Чермены уагъд цыд цытджын мадзал. Ацы бон ӕрвылаз дӕр мах ӕрымысӕм уӕды уӕззау ӕмӕ трагикон цауты хайад чи иста, уыцы хӕстон интернационалисты. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» документалон фильм сарӕзта юбилейон бонмӕ ӕмӕ йӕ ӕвдыстой цытджын ӕмбырды райдианы. Афганская война, которая продолжалась с 1979 по 1989 годы, стала испытанием для советской армии, выдержать которое удалось благодаря мужеству и преданности своей родине. Президент Гаглойты Алан цытджын ӕмбырды раныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, райгуырӕн бӕстӕйы дард афгайнаг бӕстӕыл нӕ хӕстонтӕ карз ӕмӕ тӕссаг уавӕрты сӕ разы ӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕвдыстой бӕрзонд профессионализм ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Нет сомнений, что решение об оказании интернациональной помощи и направлении советского контингента в Афганистан всесторонне и тщательно продумывалось и взвешивалось руководством страны, исходя из государственных интересов. А советские воины, сражаясь в Афганистане, противостояли силам международного терроризма. Безотносительно от политической составляющей, десятки и сотни тысяч направленных в Афганистан советских людей, военнослужащих и гражданских, медицинских работников, учителей, строителей, технических специалистов на протяжении всего времени своей миссии в труднейших условиях с честью выполняли гражданский и воинский долг. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ Афганистаны хӕстон архайдтыты Советон ӕфсадыл ӕрцыд бирӕ уды зиӕнттӕ. Фӕмард 14 000 салдатӕй фылдӕр, 6000 адӕймаджы та амардысты хӕсты райсгӕ цӕфтӕ ӕмӕ низты фӕстиуӕгӕн. Ацы трагеди нӕ ахызт нӕ республикӕйы иувӕрсты дӕр. Хистӕр ӕфсымӕртӕ фӕллад уыдысты бынтон ӕвзонг лӕппутӕ. Ӕмӕ ӕвзонг лӕппу уӕвгӕйӕ, ӕндӕр бӕстӕйы ныууагътой хӕстон ирон лӕджы ном, равдыстой хъайтардзинад ӕмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн фенын кодтой, хӕстон лӕг йӕхи куыд хъуамӕ дара. Стыр бузныг ма уын иу хатт дӕр, нӕ низы нӕ стут, ӕмӕ мах дӕр алы хатт дӕр уӕ фарсмӕ лӕуджыстӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Дзабиты Геннадий ӕмӕ Уалыты Виталий. За мужество и героизм, проявленный при защите Отечества, наградить орденом Уацамунга Джабиева Геннадия Георгиевича посмертно. За мужество и героизм, проявленный при защите Отечества, наградить орденом Уацамунга Валиева Виталия Владимировича посмертно. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы равдисгӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй афгайнаг хӕсты цалдӕр хӕстонтӕн саккаг кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕ. Абон сценӕйӕ бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ райхъуыст се мбӕстагон ӕмӕ интернационалон хӕс кадимӕ чи сӕххӕст кодта, уыдон номыл. Уыдон равдыстой Фыдыбӕстӕйӕн удуӕлдай лӕггад кӕныны цӕвиттон, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон ӕмӕ ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Около 10 лет советские войска выполняли свою задачу национальную там, вдалеке, за речкой. И с того момента всех мы этих парней назовем одним емким словом – афганец. Потому что, когда мы говорим «афганец», у нас создается четкое понятие. Человек, который прошел многое, Он почувствовал лично на себе то, что не, не, достает, не, не досужились получить другие, что не почувствовали другие. Хуссар Ирыстоны хӕстон интернационалисттӕ иу кӕны Афганистаны ветеранты цӕдис, уый арӕзт ӕрцыд 1995 азы. Афгайнаг хӕсты ветерантӕ активон хайад истой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохты дӕр. Ацы хӕсты хайадисджытӕй бирӕтӕ абон дӕр фӕллой кӕнынц алыхуызон профессионалон къабӕзты, райгуырӕн бӕстӕйы раз сӕ хӕстӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнгӕ. Сегодня с афганцев, с подвигов афганцев, с подвигов наших героев Великой Отечественной войны берут пример и наши младшие поколения. Ведя битву с фашизмом на Украине, хочу отметить, что от нас на Украине воюют более тысяч солдат, показывая чудеса храбрости, героизма, верности воинскому долгу. И мы должны гордиться ими, и мы гордимся ими. Дорогие ветераны, еще раз поздравляю вас с днем вывода советских войск из Афганистана, с окончанием войны в Афганистане. И дай нам Бог, чтобы очень скоро закончилась и война на Украине, победой, конечно же, наших бойцов. Советон ӕфсӕдтӕ Афганистаны территорийӕ ракӕныны боныл 35 азы сӕххӕсты сӕраппонд цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Годоты Лали, информацион рауагъд абон. Балӕууыдысты тыхст бинонты фарсмӕ. Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы ирон хӕстонтӕ та хайад райстой радон хӕрзаудӕн акцийы. Уыдон финансон ӕххуыс бакодтой Сагкаты бинонтӕн. Чысыл Мияйӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтимӕ. Батальон Сӕрмӕты хӕстонтӕ аскъуыддзаг кодтой чысыл Сагкаты Мияйӕн баххуыс кӕнын. Чызгӕн хос кӕныны тыххӕй дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ кӕй хъӕуы, уый базыдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фронты раззаг хӕххыты дӕр ӕмӕ лӕппутӕ аскъуыддзаг кодтой финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ Мияйӕн схос кӕныны тыххӕй раттын. Вчера вечером мне позвонил один парень, который представился временно исполняющим обязанности командира батальона «Сармат». Пришел ко мне на телевидении и рассказал о том, что бойцы батальона «Сармат» собрали небольшую сумму денег в размере 75 тысяч рублей и хотят эти деньги передать маленькой четырехлетней Мии Сакаевой. Хуссарирыстойнаг бархионтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ иууылдӕр регулярон ӕгъдауӕй хайад исынц алыгъуызон хӕрзаудӕн акциты. Лӕппутӕ тырнынц республикӕйы скъола-интернаттӕн баххуыс кӕнынмӕ. Хӕстонтӕ активон хайад райстой ногазон акци Мӕ ногазон бӕллиц-ы дӕр. Ребята очень часто помогают тяжелобольным детям, это не первая их помощь. Обычно они оказывают, и это не только батальон «Сармат», это и «Шторм Осетия», «Алания», ЧВК. Обычно все участвуют в наших благотворительных акциях, все помогают. Уымӕй дарддӕр ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ гӕнӕнуӕвгӕ ӕххуыс кӕнынц фӕмардуӕвӕг ӕмслужбӕгӕнджыты бинонтӕн. Они приезжали позавчера, чтобы оказать помощь семьям своих погибших боевых товарищей, которых недавно похоронили, привезли какую-то определенную, наверное, сумму тоже их семьям. Вот передали вчера мне эти деньги, и сегодня обратно вернулись в зону боевых действий. Батальон Сӕрмӕты хӕстонтӕ ӕхцайы фӕрӕзтимӕ чысыл Мияйӕн загътой иу хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Бафӕндыд сӕ тагъддӕр цы сӕнӕниз уа, уый. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Проблемӕ иуварс цӕуы. Нӕ горӕты бирӕ уынгтыл рухсытӕ кӕй нӕ сыгъдысты, уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта цӕрджытӕн. Ӕппӕрццагӕй ӕндӕвта куыд шофыртыл, афтӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинадыл дӕр. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕджы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой уынгтыл ӕхсӕвыгон рухсытӕ кӕй нӕ сыгъдысты, уый тыххӕй. Фӕлӕ ныр проблемӕ скъуыддзаг кӕныны рӕстӕг ӕрцыд. Горӕты службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой зӕронд электронон цырӕгътӕ ивынмӕ ӕмӕ ныр уынгты уыдзӕн хуыздӕр рухсгӕнӕнтӕ. Занимаемся уличным освещением, обслуживанием уличного освещения. В данный момент происходит ремонт уличного освещения. По улице Ленина мы полностью заменили все светильники на светодиодные. Много заявлений от населения, много звонков от населения. Пользуясь случаем, я хочу сказать, будем реагировать. Но не всегда все это зависит от нас, но будем реагировать. Я уверяю, что все заявления, все просьбы не будут оставаться без реакции. Ацы позитивон ивындзинадмӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ уынгты хорз электрон рухс у ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ хорз фадатдзинады ахсджиаг хъуыддаг. Горӕты администрацийы архӕйдтыты фӕрцы уынгты рухсытӕ кӕй нӕ уыд, уыцы проблемӕ цадӕггай иуварс ӕрцӕудзӕн. Ног электронон рухсытӕ горӕт канд ирд ӕмӕ гъӕдджын рухс нӕ ифтонг кӕндзысты, фӕлӕ ахъаз кӕндзысты электроэнерги фӕстауӕрц кӕнынӕн дӕр. На очереди у нас улица Героев, тоже будет замена полностью светильников на светодиодные. Они экономнее, они долговечнее, плюс еще и гарантия 3 года. Вот за счет улицы Ленина, допустим, я могу сказать, экономия по электроэнергии составит в год где-то 250 тысяч. Нырма рухсгӕнӕн гарзӕгтӕ ивынц горӕты централон уынгты, фӕлӕ сӕ ӕввахс рӕстӕджы иннӕ уынгтыл дӕр ивдзысты. Ног электрон цырӕгъты фӕрцы горӕты уынгтӕ цӕрджытӕн ӕмӕ республикӕйы уазджытӕн суыдзысты уӕлдай ӕдасдӕр ӕмӕ ирддӕр. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕххуыс сын кӕнынц сомбоны професси равзарынӕн. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ахуыргӕнджытӕ та радон хатт фембӕлдысты нӕ республикӕйы фидӕны абитуриенттимӕ. Уыдон лӕмбынӕг ӕрдзырдтой уӕлдӕр ахуырадон уагдоны уагӕвӕрдтыл ӕмӕ факультеттыл. Равдыстой сын видеороликтӕ дӕр. Ахуыргӕнджытӕ дзуаппытӕ радтой фӕсивӕды фарстытӕн дӕр. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнджытӕ ныр дӕсӕм аз ӕрцӕуынц нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй ӕвзонг гоймӕгтӕн баххуыс кӕной сӕ фидӕны професси равзарынӕн. Делегацийы сӕргълӕууӕг стратегион партнертимӕ ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕныны фӕдыл уӕлдӕр ахуырадон уагдоны проректор Гӕбӕраты Олег. Фембӕлдмӕ хуынд ӕрцыдысты иуӕндӕсӕмкъласонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Скъолаты рауагъдонтимӕ ныхасгӕнгӕ, институты минӕвӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын ӕхсызгон вӕййы сӕ рӕнхъытӕм ног студенттӕ райсын ӕмӕ сын куыд профессионалтӕ, афтӕ гоймӕгтӕ суӕвын дӕр баххуыс кӕнын. Ӕз зӕгъын, что сымах кӕстӕртӕ нӕ уӕллаг скъолайы, уӕлдӕр скъолайы ис тынг ӕркаст. Ай бӕрц ӕркаст уый зын иу пример афтӕ ӕрхӕссыны фарон хам адӕмы фаронӕй фылдӕр Хуссарӕй махмӕ никуы базыдта сфӕлдысты. Ӕмӕ сын ӕввӕрст хорз скодтой, ӕввӕрст отдельный группӕтӕ сын строительтӕ, фыдбирӕ райстам строительтӕ. Мӕ сын отдельный группӕтӕ скодтой. Мӕ сӕм отдельный ркасти. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй размӕ цӕуат ӕмӕ разарут нын нӕ уӕллаг скъола, ӕмӕ Мухтары Бусамы кӕстӕр. Фембӕлды рӕстӕджы уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ахуыргӕнджытӕ ахуырдзаутӕн лӕмбынӕг радзырдтой институты цы факультеттӕ, дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ здӕхӕнтӕ ис, уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ райсыны уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ документтӕ бадӕттыны ӕмгъуыдты тыххӕй. Минӕвӕртты беседӕты рӕстӕджы ӕвдыст цыдысты презентацитӕ ӕмӕ видеороликтӕ. Прием документов начинается с 20 июня и для поступающих по внутренним вступительным испытаниям завершается, поступающим на бюджет, 15 июля. Для поступающих на платные места прием ведется до 15 августа. Заявление подается отдельно на бюджетные места, отдельно на платные. На очную форму обучения, очно-заочная форма обучения, это вечернее обучение, как бы считаю, и заочную форму обучения. Документы абитуриентам можно подать в 5 образовательных организаций. В СК ГМИ можно подать на 5 специальностей либо направлений подготовки, как на бюджетные, так и платные места. Фидӕн абитуриенттӕ лӕвӕрдтой актуалон фарстытӕ. Уыдон уыдысты бюджетон бынӕтты нымӕц ӕмӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ уадзыны ӕмгъуыдтӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Хуссар Ирыстоны институтмӕ абитуриенттӕ бацӕудзысты куыд фӕсарӕйнаг паддзахады ӕмбӕстӕгтӕ, афтӕ, ӕмӕ сын уыдзӕн чысыл льготӕтӕ, банысан кодтой ахуырад ӕмӕ зонады министрады. В Горно-металлургическом институте им дадут возможность жить в общежитии как иностранным гражданам. В Министерстве образования и науки принимается заявление всех желающих поступить в Горно-металлургический институт. Формируются списки для того, чтобы понять, какое количество выпускников желают обучаться в данном вузе. Хайадисджытӕ иууылдӕр райстой информацион ӕрмӕджытӕ. Фембӕлды кӕрон рауагъдонтӕн загътой Цӕгат Кавказы хуыздӕр институттӕй иумӕ ӕнтыстджынӕй фӕлварӕнтӕ раттыны фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон 107 азы цы хӕст уыдаид Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран, театр ӕмӕ кинойы актер Гӕззаты Степан Иваны фырт райгуырдыл. Уый райгуырд 1910 азы Дзауы районы Ципраны хъӕуы. Каст фӕцис Ленинграды театралон институты ирон студи. Ахуыр ма куы кодта, уӕдӕй райдыдта кинонывты хъазын. Комсомольск на Амуре, Петр Первый, Наездники из Кабарды. Хӕсты райдианы уый бархионӕй ацыд фронтмӕ, ныххӕццӕ Австрийы онг, дыууӕ хатты фӕцӕф ис, райста контузи дӕр. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты ордентӕй «За отвагу», «За оборону Кавказа» ӕмӕ «За победу над Германией» майдантӕй. Йӕ уарзон театрмӕ ӕрыздӕхгӕ сценӕйыл сӕвӕрдта дӕс спектаклы онг. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕрдӕсӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иуӕндӕс ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы иу градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст, ӕхсӕвы фондз градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.